Luto na. Kani guys, magsugbal mi. Dili pa napilon guys, grabe po. Kani guys, magsugba mi guys og isda. Tinuod guys. Awa guys. Kani guys, paypayan sa nato guys kay para mukayo. Ara guys, ni kayo na guys. Kayo na guys. Ara dali baga na siya guys. Rio kasabla ko mabidyo guys ay. Alangan guys, na video ko tapos na paypay pa guys. Sunog na guys. Okay na ba ni guys? Ara guys ay tarbahante na mo guys. Guys, mo ni guys. Si Papa nagluto. Kani guys, maldito kani. Sugba nami. Mag-request lang ka amin no. Og video ba guys? Awara ko din lang na ako guys. Maragili na madrawing ba? Alangan guys, kigutom na ko. O pinaypay. Paborito pa naman na ko antiyan. Ara guys. Balhin. Yummy. Luto na. Pagumana na guys sa isat. Ikaw na lang na guys, itakilid lang na kaniya. Wow. Ana guys, naana dire oh. Amo ang piniritong sugba. Favorite na mo magsugba guys. With love na ang giluto guys ha. Maragapit na siya maluto guys. Biglon lang niba. Papay-payi daw papa ah. Tadaan, luto na. Let's eat. Hala. Pagod man ini. Sana naman akong kiloto guys na. Sana naman akong kiloto guys.